Hello juju, bekkunore aja gorong tumi bekkun gom ago. Icche Mongolbar, diyabo ekkena thanda gocche. Mui Rajasthanottun hongotte, senotte thanda, idu thanda mane bohut huji o somachar. Te mo pijedi mon agon, camera anot ejana no ejer, mui zoom gurinei tomare aro degem i gurinei. Te mui Chakma Morot Po ei channel-o through di ekkan program launch guribar sangor, Know Your Artist. Chakma music industry-t bohut ikke gurinei talented mile morot agon ba singer agon, jihuno jon agon amar artist. Siunor mane tara bisoy hobor pebatte. Hukkunor do mui nije mane close contact, sikkune hobor pang. Te mane mui hobor pele do no obo, bekkune hobor pana dorkar. Sonotte mui ikko series sikkure banangor. English subtitles tebo, mane so that onyo jadiuneo tara bisoy hobor pan para gurinei. Te jedokkani information mui peyong, se onusare mui tomare ei series-ot dege jem, ek ekjon gurinei mui dege jem. Ba nayok nayika thebak, gayok gayika thebak, sik gurinei mui tomare degem. Te icche first artist-o olode Jini Chakma. Tar first video release oyede DC Music YouTube channel-ot, Upojit Priyadarshi, 20 tarigot February majot 2023. Tar poredi tar second gano release oye Upojit Protibika Chakma, Desi Tribal Lover ase channel-ot, Mon Milebong ganot. Tar poredi aro DC Music-ot tar release oye Hoj Prothom Hojpana se ganot. Tar por iyun do tar tinno gan release oye automatic. Aro ikkunu next tar ikko mane teaser nigille FM Bru channel-ot, siye Kaubru ganat, mane onyo jadi Tibire ganat, Kaubru. Se teaser-an tumi siyo, dinot 50,000 cross oye, se gano release obo, siyano dol obo. Te interesting hi jinis, te olode multi talented. Multi talented hitte, te already nayika plus te gano gai mane. Chakma gan do ebo no gai, hintu te Tibire gan gei peliye, je FM Bru channel-ot release oye, siyot mane tar gan sibe te nije giye. Tar ebo iyan career biline noi, karon te ebo te porer. Te olode ebo hojama boyes, just 19 years old. Tar date of birth olode 13 July 2004, ikke olode 2023 soler, just mane 19 bojor, tobu tar iddu talent. Te olode Monuttun, Dhalai District, Tripura. Currently te Agartala thai. Te tar Chakma gano etton, ikko gan mui at least do hobor pang, se ganno nangan olode Jaro Hada, hintu ibe item song noi, normal song, mane dance track obo, dol obo, unique obo ei ganno mui jiddur hobor pang. Te se bare aro tar gan ebak parapang, sidur ebo mui hobor no pang, jani hobor pele mui aro update dim mui tomare. Jini porasona gocche Kendriya Vidyalaya aro Holy Cross School-ot, bortoman MBB College-ot BA English Honours-ot te degree gorer. Tar hojpana rong olode hala aro dup, te bachuri beosun bej gom pai bachuri ton. Tar poredi te gan gebar sai aro goda songsaran te guribar sai. Tar favorite destinations olode South Korea aro Switzerland, jiyot nahi bekkune jebar san. Bollywood-ottun tar favorite singer olode Arijit Singh, aro international Korean pop olode BTS band. Ar ama Chakma jadottun tar favorite singer bo olode Adarsh Chakma. Te ibe ta mali utte photo, aro tar ikko sigon noniye gurobe age. Te aja gorong bap-bei lok ma-bon lok tumi ei video bo gom peyo bul, judi gom pode oi ekka duye gurinei channel-ore subscribe guri diba, bell icon-an tumi dabeba, jate nuo nuo video upload gole toma idu notification eje para gurinei. Te toma idu aro mui onno artist-or nuo nuo video anim, plus mui je vlogging gorong idu udu gurong, aro onno Chakma gom gom jinis jani mui hobor pang Chakma related, mui se video upload guri them, senotte tumi ei channel-ot jurito thiyo, karon channel-o nangan olode Mui Chakma Morot Po. Te last-e ses guribar agedi Jinittun toma idu ekkan video message age, se message-an tumi selo, toma idu direct Jini torobottun. Hello, myself Jini Chakma. Thank you so much for loving me and supporting me in my already released videos, and also keep supporting me in my upcoming music videos. Thank you so much. Thank you so much for making a video on my biography. It's my honor. And also support this channel. So, bye bye.